Hello, nan dam ṭha cio maw, nan zaten? Tuini hi kan hngakhlap zetmi Ṭawngpila Baptist Church hrangih drum thar tuni a ra thleng suak ih rak timtuah ih sin rero dingmi kan si ih, a liamcia 2012 lai ah kan mino hruaitu pawl in Ṭawngpila Baptist Church ih mino pawl khawmnak ding hrangah music a phunphun in tawlrel sak ih, tuini ah hi kan hmuhmi drum Taiwan made te kha 2012 ihsin thawkin Rangoon ah lei in kan um ih, 2015 kum ah kha sikin pawl zaten kan thleng sal ih, tu 2015 October thla tiang hmang rero kan si, karlak ah a phunphun a cang thei tawkin kan rem rero mi si. Okay. Kan hmuhmi hi 2015 kum ah Trinity Praise and Worship Team tiin Ṭawngpila Baptist Church in mino hohahnak in kan rak timtuah ih, band sung, 2015 ihsin band sung thawn tuni tiang kan run rero mi si ih, a liamcia caan ih kan hmangmi drum pawl kha si. Tuni ah kan ui zet nain duhsak zet in kan mino sung ihsin in rak timtuah saktu pawl parah tampi lungawinak, Ṭawngpila Baptist Church aiawh in siseh, team aiawh in siseh, lungawinak tampi kan nei. A rei hlanah kan hngakhlap zetmi drum thar cama tazik te kha si, kan unboxing leh ding ih kan rak timtuah rero lai ruangah khami sungte rei lo te kan cawl lawk ding ih, tuah leh ding kan si. Kan tui a thar kan leimi hi cama CK 52 KS ISP Superstar Classics five piece te kha kan rak timtuahmi si. A man kha cu CB lam ah an rak sut cala ti.